Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 27 rimai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. China kedei ne danai kepeikeu zie 25 sum mai ge rangba gai ze penui gu sipaime ramme ne Taiwan kedei taige military drill, sipaime ne herei hangge kedaku ze tewkahelibe bam gu lei ze sa lei. Aize US kedei gu rezie teipeu President Joe Biden ne danai Quad Summit Tokyo ge sa ze, Chiname ne Taiwan kedei gu gut ti â USme pie gai tera mak lei kane pebâm ge wangchang ze Taiwanme je nga gai gu lei ze sa lube chang, Chiname ne US kedei gu rezie teipeu President Joe Biden sam pau kak raibe de lei. Anui haimena ne chi gai rai yi lei, China ne Taiwan kedei ze penui gu kedei kat de lei ze ning keru gai bam de lei zai, China kedei gu rezie teipeu President Xi Jinping ne Taiwan kedei du tewkak kehei ze, Chiname ne dui ne lung gu dibe dei lu, Taiwan ze kanang di â sigut ku lei ze sa lei. Chinese Defense Spokesperson, China kedei gu sipai kelei ge samsabepeu Tang Kefei ne sa ze, henai kakge Chinese sipaime People Liberation Army, PLA dui ne lung gu dibe dei lu Taiwan taige penui gu sipai ramme patrol tat ro benai herei hangge kedaku ze tewkaheli ze bambe Taiwan na United Statesme ne hesui nsam gebe tatew tew ze China kedei lungzeune tewbe kedei tew kebuak gut ze bam dege tew ra kanangbe tatew gu lei ze sa lei. Chinese Defense Spokesperson Tang Kefei ne sa ze, United States kedei ne Taiwan kedei Chineseme ba taigene independent ngau lu ra hangge keram ze bambe mâ du kegiebe zai kibe ngau ra mak lei ze sa lei. Nagaland Veterinary Department, Nagaland kedei ge khuring kareime nai khuring gu doctors ne danai kepeikeu zie 25 sum mai ge sa ze, Nagaland kedei ge du kebak rarit Africa Swine Fever pat ze kebakdung ramme nra ze la lei ze sa lei. Khuring kareime dui ne anui publicme taige peichi gai ze kebakdung du ngkut ze bambe piggery farm ramme ge kebak rarit ne pat ze kebak ramme misongga ze patbe bam ze Tuli Block, Mokokchung District nai Tizit Block, Mon District ge kebak ramme chaibe tak ki kesiapie keda ra sample North Eastern Regional Disease Diagnostic Laboratory, Guwahatime testing tew ra pungtat kaibe ze Africa Swine Fevers kebak rarit ne nra ze chai la lei ze kecheu lei. Nagaland Veterinary Department ne sa ze Nagaland kedei ge kebak rarit pung rotet ze bambe anui haimena ne ning tinggeu gai ra pehî de lei. Pelam â ne Nagaland kedei ge veterinary check post, khuring ramme pungrui ze bamme pema pie ra kai gaibe check post lutu kam gaibe ne anui kanting tew ra nang lei ze sa lei. Nagaland Animal Husbandry and Veterinary Service Department ne kebakdung kangkutme ramme du rang gai ze kebak rarit ne kebak nra ze chai dibe kebak hemei dim ze langtew gai se lau ze kiam gai de lei zai aipau kebak rarit ne kebak chai dime ramme du kedei kang feet 6 ria chuk ze bai gai lau zai kebak rarit ne kebak chai dime ramme du geuki zai hedui ne lube bam ge tu gai se lau ze kiam gai de lei. Nagaland Government Spokesperson, Nagaland sorkari kelei ge samsabepeu Neiba Kronu ne danai kepeikeu zie 25 sum mai ge sa ze anui mipau mipaî rehei gene hegui ze bamme Naga Solution ze Central Government ne anui Naga issue pelam chi kami ze anui Naga hezatme hangge solution pei ntunri gai nei la lei ze sa lei. Aize Nagaland Government Core Committee gu meeting ge Neiba Kronu ne sa ze Centre nai State Government ne anui Naga political issue hedeudam ze bambe pelam chi kami ra wangna bibi la lei ze sa lei. Zai Neiba Kronu ne sa ze NSCN-IM nai Government of India ne henai kakge anui Naga issue lam ge hedeudam samrai mak suage Nagaland Government Core Committee ne NSCN-IM gu kesa kerangme nai Naga issue deu ge kepeikeu loi makbe ge hedeudam sam gai gu lei ze kecheu lei. Zai pethâu pege bam dia Nagaland Government Core Committee ne NNPG Delhi gut ze Union Home Minister Shri Amit Shah tu hedau ra gun makbe ge NNPG nai du hedeudam sam gai gu lei ze Kronu ne sa lei. Nagaland Government Core Committee ne sa ze penui ne NSCN-IM nai hedeudam sam rabe agenda ze anui Naga kedei gu pie paî nai Naga kedei gu hingde leisi kuak ze India kedei gu hingde leisi kuak ge kai rabe lam ge hedeudam sam gai gu lei ze sa lei. Captain Abhilasha Barak tu danai kepeikeu zie 25 sum mai ge India sipaime mipuimi ruage railangbe tew ze combat aviators limbegri kakereibe pui tew ze kuhume ne limbegri ketei ze herei tewchibe pui chang de lei ze sa lei. Combat Army Aviation Training School Nashik ge Indian sipaime army pilot mina hang 36 hangge hetu peibe hige Captain Abhilasha Barak hang du Coveted Wing kecheube hetu pei gai de lei. Captain Abhilasha Barak ne mipuimi ruage railangbe tew ze Army Aviation Corps gu saibe tewrailang gu ri lei zai Captain Abhilasha Barak ne sipaime gu limbegri kakereibe pui tew ze kuhume ne limbegri tei ze herei tewchibe pui chang gu ri lei ze sa lei. Water Resources and Relief and Disaster Management Minister Shri Awangbou Newmai ne zinai kepeikeu zie 26 seruk ba mai ge Imphal tage bambe nggeuki ramme nggeuki zine Imphal nggeuki, Nambul nggeuki nai Iril nggeuki kung ramme ngkia pie tat ze hedui nai hang mak ra nggeuki kung teleu ra hangge kenangbe ramme pi ro tat kai de lei. Anui gu Minister peu Shri Awangbou Newmai ne nggeuki kung ramme ngkia pie tatbe hige Water Resources Department nai ning mizun lu ze nggeuki kung ramme hedui nai hangbe gene tewnsia dibe zai ripeu tew wang rai ra hangge heki zun ze heki gai de lei. Marasam paume ne sa ze apau taram ge Minister Shri Awangbou Newmai du pepham tew ze kanzang tew gaime Directorate of Rural Development and Panchayati Raj Minister nai local MLA Singjamei Shri Y Khemchand Singh nai Langthabal MLA Shri Karam Shyam nai Additional Chief Engineer Flood Shri Y Humendro Singh, EE Shri Rajan Singh zai Kusarit gu kedi ketieme nai department bia gene kezau gai de lei ze sa lei. India kedei gu turambe ki hulang dilangbe Supreme Court ne pethâu dibe sam hepat kai ze penui pum zutewme du hingde tat le ti ma hangge chak kai se lau zai police ne aime penui pum zutewme du tew kebau gut se lau ze Supreme Court ne sa lei. Pelam âne pe pum zutewbe ze hingde ne pheu gai lei ze sa lei. Supreme Court of India ne sa ze penui pum zutewbe prostitution ze profession petâ pengeutewbe akat lei zai aime penui pum zutewme du India kedei gu hingde leisikuak ne pheu gai lei zai aime du nggum gai ra pheu gai la lei ze sa lei. Supreme Court of India ne sa ze penui pui penui pum zutew ze kecharang kangki ze bambe ziegene hename ramme du penui pui penui pum zutewbe tâtewbe ziegene pebau ruge kaichampat tibe ramme tâtew gai se lau ze Supreme Court ne sam hepat kai de lei. Assam pui Tokyo Olympic tingkum 2022 ge tezum sube ntha ge rangkâng gei gu hetua bronze medal ngau gaibe pui pe zine Lovlina Borgohain du International Boxing Association, IBA, kedeirei dei di gu tezum sube ntha ge pedeu kat ge tâtew kansambe Elite Committee gu bampei chairperson hangge kelang gai de lei. Aize International Boxing Association ne haimena tage peichi gai ze Tokyo Olympic bronze medalist Lovlina Borgohain ne tingkum 2022 Women World Championship kedeirei dei di mipuimi mâtâtewchime mi ne mi ne kanchame du kedak ze vote peibe ge Lovlina Borgohain ne vote kilang ngau lei ze sa lei. Zaine Assam boxer Shiva Thapa du International Boxing Association Elite Committee gu member mina hangkat chang ra hangge International Boxing Association ne kelang gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni me lei ndu tua de lei.